Bê welat jî mirov dikare bijî. Mîna kûçikan, mîna kûçikên bêxwedî. Dinya welatê min e, mirov kare bibêje. Mîna utopîstan, mîna kûçikên utopîst. Lê dema ku tu di ber kê de derbas bibî heyîna xwe li te bide, Biçî ku her kes kûçikê xwe bera te bide. Him tu kes bêxwedîtiya te qebûl neke, him jî tu kes li te xwedî dernekeve û li seranserê cîhanê hestiyên berateyekî bêxwedî jî tune be ku tu bikujî yan bixwî, wê demê belkî xwediyek û welatek ji te re lazim be ji bo ku tu kûçiktiya xwe bijî. Vatansız da yaşayabilir insan. Köpekler gibi. Sahipsiz köpekler gibi. Benim vatanım dünyadır diyebilir insan. Ütopist gibi. Ütopist köpekler gibi. Ama kimin önünden geçersen geç, bir tekme savurursa sana. Gittiğin her yerde herkes köpeklerini salarsa üstüne, hem kimse kabul etmezse sahipsizliğini, hem kimse sahip çıkmazsa ve bütün dünyada bir leşin kemiği bile yoksa kemirebileceğin, o zaman belli ki bir sahip bir de vatan gerekecektir sana köpekliğini yaşaman için. Çok teşekkür ederim. Zor.